Цәыббра 27 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра аҳазалхратә еилакы еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса ҵит. Сынтәа аҿкы чымазара иахҟьаны ари аныҳәатә рыцхә инарҭбааны азгәаҭара мап ацәкын, аха убри аан иазгәаҭатәуп аҳазалхыҩцәа 10-ҩык русура бзиазы, иара убас аҳазалхратә еилакы 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳтәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны ишранашьаз аҳаҭыртә хьыӡқәа. Цәыббрамза 24 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахаҭа Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа аусԥҟақәа инапы рыҵеиҩит аҳазалхыҩцәа зусуратә уалԥшьақәа рҿы аихьӡарақәа зауз аҳамҭақәа ранашьара азыҳәан, ахьӡқәа рыхҵара азыҳәан. Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз аусԥҟа анагӡаразы зҽалызкааз аусзуҩцәа аҳамҭақәа рнапаҿы рыҭаразы аҳазалхратә еилакы даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳазалхратә усбарҭа инанагӡо аусура алҵшәа бзиақәа шубарҭоу. Шәара шәусқәа ирыжәгӡо алҵшәа, хымԥада, аҳәынҭқарра ианумбалар ҟалаӡом. Хаҭала иазгәасҭар сҭахуп, сынтәатәи ашықәс шәусқәа иншәыгӡо абри аҿкы чымазара инамаданы, аха убри гәкажьра ҟамҵакәа, шәара шәнапаҿы иҟоу аусқәа алҵшәа бзианы иаарԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зус бзиаӡаны иназыгӡо ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан хҩык аҳазалхыҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҳазалхыҩцәа ҳәа иалкаан ԥшьҩык, аполковникра рыҭан ҩыџьа, иҷыдоу ахьӡ аинрал-маиор аӡәы. Абар, 26 шықәса ҵуеит Ахра Лакәатаа аҳазалхратә еилакы аҟны аус иуеижьҭеи. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны аус сыцызуаз сколлективи снапхгаҩцәеи исдырҵаз рацәоуп. Иахьа исанаршьаз аинрал-маиор ичынгьы ҳаҭырқәҵарала иныҟәызгап ҳәа сгәы иаанагоит, абас азгәеиҭеит иара. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны аиҳабыра, ҳара ҳҳазалх еилакы аиҳабы, абри за ахәшьара исырҭаз сара аҭакԥхықәрагьы исыднаҵоит. Ари зыбзоуроу са сымацара сакәӡам, сызлагылоу аҷкәынцәа, аколлектив ирыбзоуроуп, ус аӡәы ихала зегьы илшо ыҟаӡам, аҳәоу еиқәшәара аныҟало зегь маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Цәыббра 27, 1991 шықәсазы Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иусԥҟала еиҿкаан Аԥсны Аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы. Уи аусзуҩцәа хықәкы хаданы рҿаԥхьа иқәгылоу еснагь ҭакԥхықәрала анагӡара иазыхиоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.